ឥឡូវខ្ញុំសូមបន្តនៅក្នុងឃ្លាដែលសរសេរនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីដែលតម្រូវឲ្យដាក់នៅមេតបរបស់អ៊ុនតាក់នៅក្នុងទីក្រុងរបស់យួននៅទីក្រុងហាណូយប្រទេសយួនដាក់មេតបម្នាក់របស់អ៊ុនតាក់នៅឯទីក្រុងវៀងចន្ទប្រទេសលាវនិងមេតបម្នាក់ទៀតនៅទីក្រុងបាងកកប្រទេសសៀមបងសរួនព្រៃវែងចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់នៅប្រវត្តិសាស្ត្រសំខាន់សំខាន់ជូនបងប្អូនឲ្យបងប្អូនដឹងថាហេតុអីបានជានយោបាយខ្មែរកំពុងទុំជួឥឡូវនេះបើកាលណាយើងមិនរូតយើងជាប្រជាពលរដ្ឋមិនរូតអរិយមិនជ្រោមជ្រែងមិនសកម្មដើម្បីជួយទេគឺនយោបាយខ្មែរមេដឹកនាំខ្មែរខ្លាំងប៉ុណ្ណាក៏ទប់នឹងសង្គ្រាមភូមិសាស្ត្រនយោបាយដែលបរទេសរៀបចំទុកនេះមិនជាប់ដែរមេដឹកនាំខ្មែរមានអ្នកស្នេហាជាតិច្រើនក៏ប៉ុន្តែត្រូវការប្រជាពលរដ្ឋជួយគាត់ពួកយើងជាប្រជាពលរដ្ឋដែលជួយមេដឹកនាំខ្មែរបានណាបងប្អូនគឺយើងប្រជាពលរដ្ឋអាចជួយពួកគាត់បានតែបើកាលណាយើងមិនបានសិក្សាជ្រាវយល់អំពីប្រវត្តិសាស្ត្រទីគឺយើងកុំថាឡើយជួយគាត់ជួយតែខ្លួនឯងជួយមិនទាំងកើតផងនៅបងប្អូនជំនួមភាសាបងសណ្ដានខេអេលពូភុកស៊ីផានបងអូនហូលសែនជាងខ្ញុំសូមស្រង់ត្រឹមតែឃ្លាថាអ៊ុនតាក់ត្រូវតែចាត់តាំងនៅមេតបឧត្តមសេនីយ៍ដែលមានឋានៈស្មើដើម្បីធ្វើការងារជាមួយរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសដែលនៅជាប់ខ្មែរគឺមានប្រទេសយួនសៀមហើយនិងប្រទេសឡាវប្រវត្តិសាស្ត្រទី1បងប្អូនជំនួមភាសាការធានាឲ្យមានមេតបនេះគឺសំដៅទៅលើការដកមេចៅចេញពីកម្ពុជាអ្វីទៅមេចៅការដែលដាក់មេទ័ពរបស់អ៊ុនតាក់នៅក្នុងទីក្រុងហាណូយនៅក្នុងទីក្រុងវៀងចន្ទនៅក្នុងទីក្រុងបាងកកដើម្បីធ្វើទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលយួនសៀមនិងឡាវពីព្រោះចង់ចាប់ចៅគឺត្រូវចាប់មេចៅអ្វីទៅមេចៅបងប្អូនជំនួមភាសាខ្ញុំនិយាយត្រឹមតែប្រវត្តិសាស្ត្រណាដែលបងប្អូនអាចសួរដូនតាយើងបានសួរម៉ែឪយើងបានទី1ភាគីសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជាដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែនជាស៊ីមហេងសំរិនមុនដំបូងចេញជាមួយនឹងលោកទៀបមានលោកប៉ែនសវណ្ណលោកច័ន្ទស៊ីជាដើមចេញមកពីចលនាពីធ្នូ78ដែលរៀបចំចេញពីចលនាប្រមាថប្រមង់ដែលរៀបចំដោយយួនទុកមួយអន្លើសិនរឿងប្រមាថប្រមង់រឿងពេលម៉ាគីតែខ្ញុំនិយាយត្រឹមពី7989មកដែលបងប្អូនអាចសួរបងប្អូនសួរឪពុកម្ដាយអំពីរឿងនេះបានបងសំណានខ្មែរពិតពិតណាខ្ញុំនៅក្នុងវត្តនិយាយឮមិនបានហើយវត្តនេះគឺវត្តនៅស្រុកសៀមខ្ញុំមិនស្គាល់ប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់របស់គេច្បាស់ខ្ញុំនិយាយត្រឹមតែបងប្អូនស្ដាប់ឮណាពីព្រោះក្នុងវត្តប្រទេសគេខ្ញុំមិនអាចនិយាយឮទាំងខ្ញុំមិនស្ទាន់ស្គាល់នៅបែបបាត់របៀបនៃការរស់នៅរបស់គេទេអញ្ចឹងសំខាន់ឲ្យស្ដាប់ច្បាស់ទៅបាទណាអញ្ចឹងចំណុចទី1នេះបងប្អូនបញ្ជាក់ថាសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជានេះគឺយួនគឺជាអ្នករៀបចំទាំងស្រុងទាំងអស់អញ្ចឹងបើយួនជាអ្នករៀបចំបញ្ជូនមេតបអ៊ុនតាក់ទៅនៅស្រុកយួនគឺមិនមែនជារឿងចៃដន្យទេបងប៊ីរ៉ាឌីបញ្ជូនមេតបអ៊ុនតាក់ទ
tớ thuê ca nghe chỉ mua nâng ti công Hà Nội mình miễn chỉ đường chạy đoàn thì cứ chỉ ca chặt mì chảo trong ở ở trao nữa rồi không ai ai trao nuôi chuyện đè rụng cơ tật đầy rụng cơ rụng đẹp dứt ra sang đi chỉ dứt ra sang thì xe nè bò xiệp sàn rồng bò xa nguyên chẳng xa cất làng vịnh không tùm đoạt mùi đèn dương chạp duôn chanh mình đeo ở sọ luôn đo thưa sòng kriêm đánh duôn đánh mình ở bộ bộ thưa sòng kriêm bà trang duôn đánh mình ở bà ông xe nụ sòng cô mới dùng thả đánh duôn đánh mình đeo ở bà răng thả đánh duôn đánh mình đeo ở American thả đánh duôn đánh mình ở chân thả đánh duôn có trên có chân đánh mình ở miền tây mê toa bồn tạ tê để ai đánh duôn ở ni pra tại mê toa mà nhẹ tê đã tới thưa chỉ mua rồi thả vì bà Hà Nội bọn cái mai lô kệ chập còn đứa nữa ở chóp nè pro ni chỉ chưa được xa sòng kìm thưa sòng kìm kì không bằng bình chun toa rạp mơn rạp sai rạp viên để cho băng kia dương bình chun tại mê toa mà nhẹ cột tới đó thì cầu Hà Nội hai ở ti công Hà Nội đặt bằng quạt rút bình nước cao đỏ con cầm lăng vô thi duôn chùm nuôi vô thi cha ra cách chùm liên ca nị cô mới chôn duôn sông an áp đặt bó cách vùng riêng bà đi làng vinh nực nông chùm phụ cổ đại phụ khiêm bỏ sai và hai chữ hốc sập ngày hải có phần tài mê tọa ôn tạ đi mình bên nơi tay chữ mùi nắng nơi tay chữ mùi nắng tì cầu Hà Nội ở bao nhiêu tỷ nơi của lưu thị tỷ lưu thị tỷ này duôn cứ ban bằng cao ban nơi cho lạ na mùi cho lạ na mùi chua tháng cho lạ na cùng mùi đích ân đu chẳng đài nơi trong nước miền Lào đài chẳng ca đại ôn tạ miên tè mê tòa mà nhẹ từ tì krong Hà Nội đàm bay tụp tùl cùng aoi và tê yuôn mình chun còn tòa mình chun bọc cả lực dù thiê tiếp được xa dù thiê đi cùng với chun xăm và đẹp hướng áo vô dự tập hoàn quả bằng xêu một đo Campuchia ôn tạ có trời miên vọt miên nơi tì krong viên chăn và tê liêu prua liêu nơi krong à nà này cùng bà yuôn liêu chia bà yuôn bà ta hơi chăng bởi dương tục tâm trầm duôn duôn ách bằng tranh con quạp tam và tê liều màu prum đen có chết sân rai và tà nạc gì rồi bởi dương cứ tranh mau vì prum đen liều màu ban chăng viết chỉ chút ở xa dù thiê bì xe nạ tầm rạp vui khám ai pra vi duôn chong tranh mau tam cho rõ duôn thèng prum đen tất cuộc nâng ạ cả có bằng bán tay bởi chong tranh tam cho rõ liều prum đen cuộc nâng ạ cả có ọt bán được nhỉ nhưng ở bên prum đen sẽ một chọp liều để bốn liều ở chọp sẽ một đề bộ ôn trần nguồn phía xa mà đoàn thiết ná đường đi sầm khăn ná dựt ra xa vô thiên môi đi sầm khăn ná thay ai đọc giấy bị bắt bắt cho bàn thiết đầy miên cao sáng sai giảm mì mùa lạ than vô thiên bỏ tên dọc máy nên ai đọc giấy bánh hà năng thiết mà rương đi cứ dương trời cả bắt đăng tìm tìa tòa và xa rử rương cả đọ con cầm năng vô thiên bánh chạy đòi ong ong cá xã hạ pro chi chiến viên mình hút phê tê bỏng ôn xàm tập năm bỏng ôn chặt tục thẳng hút phê và hay dịp bỏng ôn trong này dễ thá phía xa mai hút đỡ lê hai bánh dễ đi bây giờ dụ chiên mà mơn xàm thả hơi không dễ không ai đang dễ dùn mỏ ngân dễ xiêm mỏ ngân dễ ăn bị căng dễ ăn lễ dễ bị ăn mỏ ngân công tổ loan nâng phía xa khuôn ai mướp chiên phía xa cầm nát mấy cả tổ loan chẳng cơ mà hả cơ mà hứ ba mình cơ mà phía xa mai đấy đôi khi nè cách công viên Paris xa tập năm nhẹ hạ đôi chia vô là tham vào hôn ở lề anh nhẹ hạ đôi chia ta an sân đấu anh đang vô là xa này vô là xa đó còn quạt tiếp được xa bọc cả lực vô thìa chùm điên cà chùm nuôi cà xong phải đại vô thìa bỏ đi mình đi đọ trên mình cảm chiếc tôi miên cà tuột bởi đất bị ông cà xa hạ bỏ chiếc chiếc đòi bình chun còn quạt mà nhẹ kia mê tuột từ phư ca nghe chùm môi nâng rọt hạt ba Hà Nội duốn nâng mà nhẹ từ vừa cho môi đoạt hạt ba liều nơi viện chặn
hai có lúc thì mua lúc thì pi mình từng nhận nó cái lúc thì mua cứ yuan cứ chỉ nhẹ hiệp trăm cả nặng cả mà cả đất ngoan và cái cả mà chia bơm mẹ cả ra chất tầm buồn rồi hốt ở bài tầm buồn này tai yuan mình mới mau tam chọa thật phong lan ta cụ ở cả yuan này yuan mau tam chọa phong lan lào đây nếu trên này hai bàn chia đồng rồi ở miền con thuộc mụ khiêu ổn tạ đây chỉ mê thuộc tao tay tờ trụ bởi nất cả đó con cầm lăng vô thi bọc của lực dù thi tìm được ta chúng nên ca trả là cách đi cùng với chân bỏ ra tranh vì Campuchia tam rồi dạ có thể lào đài nên mà bài tờ mà bài những dây rướng xa thì là đó của chưa miền đất Campuchia đặc nông đại lục hôn sang chỉ tìm hình của nên bài và bàn chặn gì đồng tờ à lấy màu mơ trây phía kia mà đó chạp nó bỏng ổn chạp mùi nào bán chạp thì bố khí liên mùi này mùi này hơi nè bê đại dương từ rô tụt này mùi này mùi bỏng ổn miền biển này dây cho mùi kia nè bê đại kê bỏ cây ở dương đăng thá nè anh bỏ cây giang mách bà ai cả xa sờ xê chú bạc cả lẹt chẳng mẹ dương nạn này dây ta mà rõ mẹ ná ai cả xa nạn sờ xê tha ở miền chặt tăng nâu và mê toạt đá rư có tụ đông giờ này đại miền thả nạ xa mà đàm bây tờ thuê ca nghe chú mùi nâng dôn Hà Nội viên chăn liều nâng bàn cọ xiêm nông cát đó con cầm lăng tìm trọc xa bốc có lực dù thì xa bởi dù thì khương áo vô dù tập quan chùm nuôi dù thì nên nế chanh bì cảm bởi chìa tam rồi dạ bởi tế đài nơi có bài kháng khả mại chẳng ảm anh mình cứ mua có ron tại rương dôn khuôn anh trâu đó chanh phóng còn đài rương rùm lia gì cho là na cùng mới đi sản đu chân canh bì cảm bởi chìa phóng bóng bố ná bà mân rùm lia cho na cùng mình đi chân canh bì cảm bởi chìa bán tế khả mại ơi khả mại nâng quay xua tha mấy cặp bà tê dương và bà tê chân nó chân bò tê mau hồ si tam chất đầy khám ai bên hồ si và bà mê nó kê mặt đất sâu kê mặt đất phô cặp hò là bác khám ai kê mở rô si kê mở đến xa không sở mất khám ai tam với chất chân nó mấy có kì kì cặp rì ở chụp ở chô chân nó cái khám ai rô si ấy và bà mê nó là mô mà chân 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 đứa chùm thở chung ngon là sao phải không hế chung ngon là chung ngon là sao đây riêng đi mà anh đang riêng trẻ tao riêng tích chơi hả? Bỏ ọt mình vào bạn cực. Ọt mình vào bạn cực thì anh ọt bạch cực chưa đâu đi. Cực rẻ rẻ chánh. Ai ta cực. Đưa lên mình cực đi bạn ọt chánh. Anh đang thảo cực bằng chánh. Tại mày cực chưa đâu đi cực rẻ rẻ cả chánh. Bà càng nè. Cho là nạc của mình đủ chân nơi tại miệng thì phun mà lưu rọt hà bà mai hay dương trong rô xua chẳng mày. Bà dùn nơi tại chia nhẹ bằng chia xài nhẹ làm bay rồng khan đó một trái phun một trái khô một trái sọc hẹt một tí của xuống tí trái ca cả nạ đoàn trái chỉ nhẹ đi trong đó sai vì bắt ở mai cũng sợ bẹp giang chỉ nhẹ bằng cái bài nhà ở mai cũng sợ bẹp giang hay dương trong lô xua chẳng mày cái này vẫn tay cha mập hẹn ở toàn chọc trầm dùn để ở toàn chọc trầm cho là na của mình đủ chân này nếu bạn chạy ngày nó ở ở tại chạp đi nó mui cười dùn mui cho là na của mình đủ chân hay đặc ngon là dùn pi nó khóc nía tay bị mình tụng nhẹ thần nôn rằng chất nập nửng nía khăn ông sẵn kriêm rùm lúc và tế Campuchia cắt vô Campuchia crown nâng lên Campuchia còn đào pi nắng mới cho bẹp vào nghề con đái miên cái lực gì bay đó một cái lực gì bay cái lực gì bay cứ toàn tha trai phía kỳ nâng miên cho là nà Campuchia pro chia thập tay đặc nom đại lục Pol Pot yên xà ri chia sầm phòn đun chia tạ mộc sầm sền bầu đơn đưa miên ở nạ xây chiết ở lục đạo phải chia phù hợp mai lục ta sơn sản miên nó nạ xe lục đạo chiết phun sơn tay phở ông này lục bay ní cứ chọn này chỉ bách thưa sòng kim tục tu nâng xa thiê nó nạ vật pro chia miền đất cam chia đặc nom đại lục quân sang chia sim hình rồi bàn cho bàn chặn xì nục bong đã xa quân thiê tây phía kia ní cứ miền cá con trâu bị xiêm dạng pin tùm hưng mà tùm hưng tay mà đỏ pro xiêm đằng thà bà ca na yuôn bay bay lão yuôn lep lão bán yuôn lep mai bán mùi tiệt nu xiêm nâng rồng cu rồng cử hơi pro xiêm có miên trò na cùng mình đi ăn đu chân là sọc xiêm đài mua thà cả nạ bạn cùng mình đi thải bảo ổn xiêm bán đằng thà bảo yuôn mà nơi kia luôn hơi nu xiêm nâng rồng cu rồng cử đôi lão hay đằng mai chẳng à đất cứ duẩn vay vô cha và toàn mau vay vô lao và toàn mau vay vô cam chia cổm và toàn mau vay vô mai đôi chân này duẩn đang bận to việt ti vay vô xiêm vay vô phú mi vay vô mà lê vay vô sang hạ vào đây nhưng chẳng sang kriem được nông đồng mà nào tiền nên đi
đại ca trong là ở chỗ chỗ rạp rồi chẳng hạn từ một tiệt buôn pram rồi chẳng hạn từ một tiệt nơi miền đại sòng phim chỉ điều đó chẳng phim thời tại tục cắt thật thôi chẳng mấy ao sòng phim nó chập trong nơi cạm của chị chẳng phim cứ chập đám phim sẽ biên hai sạch tiêm con tọa tiêm cương áo vật chất tập hoàn hai sạch làm bay chui mọt đó trầy phiệt kì hai tiêm ăn kiên cô mà lấy riêng đồn gì Philippines đang sẵn hạ bộ lấy buôn và tế sáng tiệt làm bay chui chôm trên khuôn hôn cao đó cho ngôi mọt đó khám ai cỏ hòm Campuchia và chia tập tay nâng trầy phiệt kì bọn đòn xì mạp và hết kìa xìm kìa của mình đặng xong sổ chạy bộ lễ rương đi bảo bong bảo trong bằng 700 là nghiệt nè bảo lâu nước cho mình trả lời sầm nua để bay cầu này bảo lâu nước cặp bông bình dương bảo quát là xả đại trạng tân ông pi mê toa ôn tạ trâu tay mà thua trong nhạc thầm nôn chưa mùi nướng bảo rọt tha từ ba Hà Nội duôn viên chăn Lào nâng bang cọ xìm à lâu chặt ở thị bay nha chặt chặt ở thị bay nha chua ASEAN đại đặc nòm đại xiêm mà lấy gì nó gì Philippines Singapore ở bên đó cứ chui chôm trên tại việc đi thua dòng kriem và chụp và trang đường duồn những trang xiêm của ai thì nhạc bao trùm nuôi thì nhạc điệp trăm còn tọp sẽ biên cục sọt bài vàng một đó là tại việc đi còn đại luôn mà ai tục tôi nhạc nâng dòng kriem duồn để quay tam tật đây là phong quay tam tật đây mai phong một đó cũng đàn xiêm đi xiêm trâu có hào ao sa mạc chợ ASEAN rồi bạc luôn ao chui on tra cùng hào sang hạ bờ đấy nick đột lại đặt trường chiến kì protein tôi bên nút protein sang hạ bờ đấy tôi thôi sẽ là cái tự ngược chẳng luôn như nà nâng trâu bàn cái công ty không nông sản nghiệp ca đại ASEAN này mới khơi thả luôn ai tục tôi nâng ati pô rồi bạc yuôn một bản tế pô yuôn vậy đi cứ còn toàn yuôn và mang chiếc buôn liên nè เตรียมจำทัวร์สังเกตให้มิตรสหพิษโซเวียตจำพอดอสเบียงเอาลุยเกมบัดชุมมาป้อนเลียนดอลลาร์ขนมบุชนำบุชนำดำไปทัวร์สังเกตในดับบอลอาเซียนนี่ผู้โซเวียตไปรู้คือจังกระดับอาเซียนนี่มวยจังมูลจังโซเวียตคือเตยจำนายลุยเอาหมกยวนดำไปทัวร์สังเกตประชังจันประชังอเมริกันมาการ์นาเซียมอาเซียนมาเลเซียโดนซีฟิลิปปินส์สิงคโปร์trong tục tu ở địa phương yun lào nâng cho là na của mình hiểu chân đại biên khăm ai đặc nom đại lục quân sai chi xin mình được phải tham ăn được bên đó xiêm buôn phèm bát đi chỉ mua à xiên đi cô cục rong đặc nom mà chè đi pro khuôn ở miền bắc thì sao thôi sang kia đôi yun đôi cho là na của mình đi sân đồ chân lào hơi những khăm ai đi lào khăm ai những yun đi thôi sang kia đánh bà răng tu sửa hà sập đánh American tua sửa tiếp tập đánh chân tua sửa tài tập trong vụ kê chẵn nè trong cả thời gian kia đôi chân này ASEAN có thời thế có hào ai Seattle sầm quan mật American mơ rõ lắm ở bên trăm bẹt mùi bẹt bì bẹt bấy bẹt buôn chia bật tay bẹt phèm bê đại cao cò phèm đại dương điệp trong bằng cao cò phèm không có tục tương lượng ảnh dịp vô rộ bó xa hạ cùng rộp rộ bó hàm rịch rộ bó Seattle rộ bó chân rộ bó ASEAN chẳng xiêm cứ chia chủng nó ti tăng đây là tôi chủng nuôi cúp sọc xa và phở vì chân bị Mỹ càng phim bà răng phim xâm quan mật Seattle phim xâm quan là mật Malaysia đô xí Philippines nâng tầng hạ bờ rầy chẳng hai bàn chiến đồng bơi ở miên vật miên con thoát chia mê thoát và bỏ ông ca xã hạ bỏ chi tiết ôn tạng đang bay mật phơi ca tuốt bình nhật mật phơi ca bóng ca tùm nhẹ tầm nồn chia môi nâng xiêm không cả đọ con tọp đọ chi phục xà đọ con bọc lực vô thì chúng liên ca cha ra cách nghỉ công với chúng xong thời đại vô thì cương áo vô tiêu tập hoàn của bọn xếu chanh bị cảm phụ chí nít cứ chưa bởi vật ra thị bày đã đầm rơ áo miên vật cả miên mê tọp ăn cá giá hạ rồi chi chiếm nơi cảm phụ chí bọc ổn trong nhóm vô thạ chun tập bay bàn hài nè vì phụ khi mà sơn minh có chun bay hai môn nhóm chun đó là pram còn đây nơi nơi là bạch xây xây cái này đại khám ai được phụ dương đi bà cà na phụ dương khắc khâm prang prang riêng các buôn này ở chết song kriêm nơi tập một chân cả bông đi cứ ở tạc khám ai thì là bỏ ổn
xong rụng lực một ông anh mình đã mau cho mang rụng lực hai tè lấy đúng có rụng lực ở hai rụng lực chui một ổn hai sẽ khi anh chui chạy ở đây cái này cứ được biết thôi cái vùng viên Paris này cứ hợp còn đây dùng áp ra cầm lăng bài áp ra hợp xa thì cứ pra cầm lăng cả tụt ta thua bài na từ cái vùng viên Paris này ạ nó gọi bảo bồn hãy chấp đam bị bù đoạt đời sau khi dùng ở chấp đam bị cái nạn đoàn tây mây tới thế dùng ở trong trăm mê bạc và trang thế dùng ở trong trăm cái nạn bạc đồng non và thế thế cứ dương trời phân khuôn ai trong niềm chịu bù đoạt ta bù đoạt nơi lưu bị hụt luôn chẳng khai cầm lưu còn đá chẳng chuyên chiết đám chuyên chiết phía tây bốn là có cho mạng sóc lưng chuyên phía khuôn ai thuê ai bàn ông ấy mới cho mình bị chuột ra bây giang đi đại dương ai thuê ở dương xiêm lão ở lẹ ở cả đồng bấy mình chun con quạp kia mà chuyên biển khai hai vụ kia ở lên trong ca ăn nhà ở chân ở căng bà đang bò rồi thế như nếp ra đây rồi bà phụ kia mà chuyên biển khai bà bắt ra xa đại chung mình dây khẳng đá nâng hai đại thuê ở miền vọt ở miền mê tọa ồn tại mà tròn đầy yuan mà tròn đầy liêu mà tròn đầy xiêm không ca đỏ còn toàn các bà viên là o chẳng đừng chắc thôi chẳng mấy kêu á và bỏ nó ăn một bàn bằng xăng sao được mua là hết ấy bằng ca thả chuyện